Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Sadaqallah wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faya ayuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, pujian tiada henti kita panjatkan kehadirat ilahi Rabbi Allah, Rabb yang mengatur alam semesta ini. Allah yang masih memberikan kesempatan kita untuk bernapas di muka bumi ini, berpijak di atas buminya, berteduh di bawah langitnya. Mudah-mudahan setiap langkah kebaikan yang kita lakukan senantiasa diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, mari sama-sama kita berusaha semaksimal mungkin untuk terus meningkatkan kualitas takwa kita kepada Allah. Oleh karena takwa adalah sebaik-baik perbekalan untuk kita berjumpa dan bertemu dengan Allah di negeri akhirat nanti. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, alhamdulillah kita sudah berada di bulan Rabiul Awal, bulan yang agung, bulan yang istimewa, bulan kelahiran manusia yang sangat istimewa, bulan kelahiran manusia yang sangat agung, yang diagungkan oleh Zat yang Maha Agung, yaitu kelahiran Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita lihat dalam sejarah, ketika Allah turunkan para nabi, para rasul ke muka bumi ini, itu tujuannya sama. Tujuan Allah turunkan para nabi, para rasul ke muka bumi ini, dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujuannya sama, tidak beda. Allah turunkan Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam diperintahkan oleh Allah untuk memerintahkan kepada umatnya sujud kepada Allah, bukan sujud kepada Nabi Adam, dan Nabi Adam bersama-sama dengan umatnya sujud kepada Allah. Allah turunkan Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim diperintahkan oleh Allah untuk memerintahkan kepada umatnya sujud kepada Allah, bukan sujud kepada Nabi Ibrahim, dan Nabi Ibrahim bersama-sama dengan umatnya sujud kepada Allah. Allah turunkan Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa diperintahkan oleh Allah untuk memerintahkan kepada umatnya sujud kepada Allah, bukan sujud kepada Nabi Musa, dan Nabi Musa bersama dengan umatnya sujud kepada Allah. Allah turunkan Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa diperintahkan oleh Allah untuk memerintahkan kepada umatnya sujud kepada Allah, bukan sujud kepada Nabi Isa, dan Nabi Isa bersama-sama dengan umatnya sujud kepada Allah. Allah turunkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin, penutup segala nabi. Nabi Muhammad diperintahkan oleh Allah untuk memerintahkan kepada umatnya sujud kepada Allah, bukan sujud kepada Nabi Muhammad, dan Nabi Muhammad beserta kita sebagai umatnya sujud kepada Allah. Jadi jelas maksud dan tujuan Allah turunkan para nabi, para rasul ke muka bumi ini, diperintahkan oleh Allah untuk mengajak kepada umatnya bertauhid hanyalah kepada Allah, beribadah hanyalah kepada Allah.
Lalu siapa baginda Nabi Muhammad itu? Kalau kita lihat dalam sejarah Rasulullah, beliau itu seorang pemimpin yang sangat tegas untuk menentukan sebuah keputusan hukum. Satu ketika ada seorang anak pejabat mencuri, menurut keputusan sidang harus dipotong tangannya. Sahabat datang kepada baginda Nabi Muhammad SAW kemudian mengadu, "Ya Rasulullah, sesungguhnya ada anak pejabat mencuri, menurut keputusan sidang harus dipotong tangannya. Bagaimana kalau seandainya kita ringankan saja hukumannya ya Rasul? Jangan dipotong tangannya. Kita kasih hukuman yang lebih ringan." Ketika mendengar ucapan seperti itu, bagaimana reaksi baginda Nabi Muhammad? Beliau berkata dengan suara yang lantang, "Hai Usama, hai Usama, sesungguhnya hancurnya umat-umat sebelum engkau, hancurnya negeri-negeri sebelum engkau, kalau ada orang yang berpangkat berkedudukan mencuri, hukum tidak berlaku bagi mereka. Tapi kalau seandainya rakyat jelata mencuri, korupsi, aqamu alaihi al-had, hukum ditegakkan atas mereka." Sampai Rasulullah ketika itu berkata, "Lau anna Fatimah binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha." Kalau seandainya putriku Fatimah mencuri, aku sendiri yang akan potong tangannya. Itulah kepemimpinan baginda Nabi Muhammad SAW. Hukum tidak pandang bulu. Yang salah dikatakan salah, yang benar dikatakan benar. Bukan yang salah dikatakan benar, yang benar dikatakan salah. Hukum tidak seperti pisau, tumpul ke atas, runcing ke bawah. Hukum tidak seperti orang yang membelah bambu, yang bawah diinjak, yang atas diangkat. Itulah prinsip keadilan yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa Allah itu sangat cinta kepada baginda Nabi Muhammad, sampai beliau itu dipuji oleh Allah dalam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sungguh engkau Muhammad memiliki akhlak yang indah, akhlak yang agung, akhlak yang rupawan. Allah puji beliau dengan ungkapan yang begitu indah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Para ulama membagi akhlak Nabi itu ada 3. Yang pertama adalah akhlakul hasanah, yang kedua adalah akhlakul karimah, dan yang ketiga adalah akhlakul azimah. Akhlakul hasanah, akhlak yang baik, akhlak yang indah, menunjukkan betapa Rasulullah itu tidak pernah, Rasulullah itu senantiasa berbuat baik kepada orang lain. Beliau senantiasa berbuat baik kepada orang lain, kepada siapapun beliau senantiasa berbuat baik. Yang kedua, akhlakul karimah, menunjukkan betapa Rasulullah itu adalah manusia yang senantiasa berbuat baik kepada orang lain dan mendoakan baik kepada orang lain. Akhlakul azimah menunjukkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa berbuat baik kepada orang lain dan berbuat baik kepada orang yang menzolimi dan orang yang jahat kepada beliau. Itulah akhlak baginda Nabi Muhammad. Pantaslah beliau bersabda, "Silman qata'aka wa a'timan haramaka wa ahsin ila man asa ilaika." Jalinlah silaturahim kepada orang yang memutuskan silaturahim kepada engkau. Berdermaklah kepada orang yang pelit kepada engkau. Berbuat baiklah kepada orang yang berbuat jahat kepada engkau. Itulah ajaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah Muhammad itu adalah sosok manusia, tapi tidak seperti manusia. Basyarun walaysa kal basyar. Manusia tapi tidak seperti manusia. Karena setiap ucapan beliau, perbuatan beliau, ketetapan beliau berdasarkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau kita lihat dalam sejarah, Rasulullah ini memiliki akhlak yang begitu indah. Beliau itu syadidul haya'i wa tawadu. Rasulullah itu pemalu dan beliau itu rendah hati. Satu ketika Allah bertanya kepada para nabi, para rasul. Ketika Allah bertanya kepada para nabi, para rasul menjawab dengan gelar yang mereka miliki masing-masing, kecuali baginda Nabi Muhammad.
Allah bertanya kepada Nabi Adam, "Man anta ya Adam?" Siapa engkau wahai Adam? Nabi Adam menjawab, "Ana tasbihuka ya Allah." Nabi Adam menjawab dengan gelar yang beliau miliki, karena gelar beliau itu adalah tasbihullah. Allah bertanya kepada Nabi Ibrahim, "Man anta ya Ibrahim?" Siapa engkau wahai Ibrahim? Nabi Ibrahim menjawab, "Ana khaliluka ya Allah." Nabi Ibrahim menjawab dengan gelar yang beliau miliki, karena gelar beliau itu adalah Khalilullah, kekasih Allah. "Man anta ya Isa?" Siapa engkau wahai Isa? Nabi Isa menjawab, "Ana ruhuka ya Allah." Nabi Isa menjawab dengan gelar yang beliau miliki, karena gelar beliau itu adalah Ruhullah. Allah bertanya kepada Nabi Musa alaihissalam, "Man anta ya Musa?" Siapa engkau wahai Isa? Wahai Musa? Nabi Musa menjawab, "Ana kalimuka ya Allah." Nabi Musa menjawab dengan gelar yang beliau miliki, karena gelar beliau itu adalah Kalimullah. Allah bertanya kepada Nabi Nuh alaihissalam, "Man anta ya Nuh?" Nabi Nuh menjawab, "Ana najiyuka ya Allah." Nabi Nuh menjawab dengan gelar yang beliau miliki, karena gelar beliau itu adalah Najiyullah. Sementara ketika Allah bertanya kepada baginda Nabi Muhammad, "Man anta ya ayuhan Nabi?" Siapa engkau wahai Muhammad? Rasulullah ketika itu menjawab, "Ana abduka dhaif al-mudnib." Aku adalah hambamu yang lemah, dan aku adalah hambamu yang pendosa. Ini menunjukkan betapa beliau itu adalah manusia yang sangat tawadu. Aku adalah hambamu yang lemah ya Allah, dan aku adalah hambamu yang pendosa ya Allah. Beliau itu mudmanun bil jannah, sudah dijamin masuk surga. Beliau itu maksum, dijauhkan oleh dari perbuatan dosa. Tapi ketika ditanya oleh Allah, "Siapa engkau?" "Aku adalah hambamu yang lemah, dan aku adalah hambamu yang pendosa." Ini menunjukkan betapa Rasulullah itu adalah manusia yang sangat tawadu. Pantaslah beliau bersabda, man tawaddu'a rafa'ahullah. Orang yang tawadu, yang rendah hati, diangkat derajatnya oleh Allah. Wa man takabbara adallahullah. Dan orang-orang yang sombong akan dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terakhir, sungguh Allah itu sangat cinta kepada baginda Nabi Muhammad. Saking cintanya Allah kepada baginda Nabi Muhammad, ketika Allah memanggil para nabi, para nabi, para rasul dipanggil oleh Allah dengan namanya masing-masing, kecuali baginda Nabi Muhammad. Ketika Allah memanggil Nabi Adam, "Man anta ya Adam?" Ketika Allah memanggil Nabi Adam, "Ya Adam, uskun anta wa zawjukal jannah." Allah memanggil Nabi Ibrahim, "Ya Ibrahim, qad sadaqta ru'ya." Allah memanggil Nabi Yahya, "Ya Yahya, khudil kitaba biquwwah." "Ya Musa, idri bi asokal hajar." Allah memanggil siapa? Allah memanggil Nabi Nuh dengan sebutan nama langsung Nabi Nuh. Allah memanggil Nabi Zakaria, "Ya Zakaria, inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya." Tapi ketika Allah memanggil nama Nabi Muhammad, beliau mengucapkan, Allah mengatakan, "Ya ayuhan Nabi, ya ayuhan Rasul, ya ayuhan Nabi, balligh ma unzila ilaika min rabbika." Ini menunjukkan betapa Allah sangat cinta dan sayang kepada baginda Nabi Muhammad, dan beliau sangat diistimewakan oleh Allah dan sangat cinta kepada Allah. Maka kita sebagai pengikutnya hendaknya harus senantiasa mencintai baginda Nabi Muhammad SAW dengan memperbanyak salawat kepadanya, menghidupkan sunnah baginda Nabi Muhammad SAW. Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannati. Man ahya sunnati faqad ahabbani. Barang siapa yang menghidupkan sunnah-sunnahku, berarti ia cinta padaku. Barang siapa yang cinta padaku, maka ia akan di surga bersamaku. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbalallahu